Ныхӕстӕ зӕгъын депутатский корпусӕн ӕнӕхъӕнӕй. Иу хатт дӕр ма абон мӕнӕ нӕ сессияйы фарста куыд аскъуыддзаг ис, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕг у, депутаттӕн сӕ фылдӕр хай кӕд иууылдӕр, бынтон иууылдӕр нӕ, уӕддӕр конструктивырдӕм, аразынырдӕм хъуыды кӕй цыди. Стыр бузныг уын, Дзӕнӕгон бӕхджынӕн Солдар депутатимӕ ныхас кодтам, ӕмӕ мӕ фӕнды Солдар депутатимӕ куыд ныхас кодтам, сӕ фылдӕр ам нӕ уыдысты. Чи ссыди, уыдонӕй дӕр Юлимӕ не ртымбыл стӕм, фӕлӕ ныхас дӕр ссыдис. Фӕнды мӕ сызырдтон иумӕ мӕнӕ ам дӕр иу хатт дӕр зӕгъон. Кӕрӕдзимӕ фӕкӕсынӕй, кӕрӕдзи хъуыды размӕ кӕнынӕй иумиаг хъуыдытӕ, паддзахадон хъуыдытӕ сӕрӕнгойдӕй Президенты рдыгимӕ, хицауады рдыги раздӕр дӕр ӕй зыдтон, ӕндӕр зӕгъын, алы хатт дӕр сӕттӕ стӕм, цӕмӕй депутатты хъуыды фехъусӕм. Сыджытауы саразын, уым саразӕн сӕмӕн и махырдыгӕй дӕр арызт. Депутаты дӕр адӕм кӕй взары, чи алчидӕр ӕвзары. Мӕ хъӕр кӕнын, мӕ урок кӕныны бӕсты иумӕ хъуыддӕгтӕ куы аразӕм, уӕд уын ӕз мӕнӕ ам ныхас дӕттын, ӕддийӕ адӕмы хсӕн дӕр зӕгъгӕ. Телевиденийы куы уӕддӕрӕй зӕгъгӕ, мӕ ппӕлинаг куы уай, уӕд ӕппӕлгӕ дӕр акӕндзӕн. Кӕцы-фӕнды фракцийӕ куы уа мӕ хицауадон хъуыдыимӕ куы уой, уӕд чи-фӕнды дӕр уӕд. Мӕнӕ сӕлдӕр депутат фарстатӕ радтой мӕ Давид Георгиевичмӕ Булат Ростиковичы фарста. Дӕр генпрокуроры бынатмӕ.